Dimapur District Auto Rickshaw Drivers Union para Christmas service te jabo thaka manu khan ke free para auto te bukhibo koise December 25 te. Manipur laga Churachandpur aro Bishnupur laga border to seal kuri dibo koi kena Indigenous Tribal Leaders Forum para Friday din elan kurishe. Jammu and Kashmir laga Poonch aro Rajouri district te anti-terror operation chuli thaka opor mobile internet to bon kuri dishe. 2024 general election nimite pura tayar kuri thaka homoi Prime Minister Narendra Modi para BJP members khan ke mission mode te kam kuribole binti kurishe. To HIV khobor khan sai sabo. Isor para ekjon ekjon ke morom aro modot kuribi koa para Christmas service attend kuribole jai thaka manu khan karne Dimapur District Auto Rickshaw Drivers Union para December 25 te passengers khan ke free auto ride dibole ase. Free ride laga timing to phujor 8 baji para lui kena sham 1 baji tak thakibo. Governor La Ganesan para Saturday din X te post kuri kena sob kheti te kam kura manu khan ke Farmers Day laga mon khushi janaishe. Ganesan para kheti te kam kura manu ke tai khan laga khas role nation ke khilabole laga kam ke celebrate aru appreciate kurishe. Etu logot Ganesan para etu din former Prime Minister Chaudhary Charan Singh laga birth anniversary ke bi yad kurishe. Agriculture Advisor Mathang Yanthan para Saturday din X te post kuri kena kheti kura manu khan ke National Farmers Day karne wish kurishe. Yanthan para koishe ki etu din to kheti kura manu khan ke honor aru celebrate kuri kena dedicate kuri ase. Food security, economy prosperity aru environmental sustainability te tai khan laga khas role ke pehchan kuri koishe. Yanthan para sob kheti kura manu khan ke tai laga mon khushi janai dishe. Chief Minister Neiphiu Rio laga visionary leadership to agricultural sector ke bhal kuri dibole infrastructure, policies aru ki modot lage sob dibole Yanthan para hosla dishe. Innovation aru sustainable practice ke swikar kuri kena mili kena agriculture laga future ke cultivate kuribole Yanthan para sob manu ke pledge lobole koishe. Directorate of Youth Resources and Sports para Friday din khobor janaishe ki session 2024 nimite State Sports Hostel Dimapur te induction karne trial to January 18, 2024 para Indira Gandhi Stadium Kohima te lobo. Selection trial to Sepak Takraw Girls, Athletics Girls aru Football Boys karne lobo koishe. Sepak Takraw aru Athletics karne trial to January 18 te phujor 9 baji para shuru hobo koishe. Etu logot football karne trial to January 18 para 20 tak thakibo aru etu to phujor 9 baji para shuru hobo koi kena janaishe. Forms to venue te dibo aru etu din te hi registration kuribo koishe. Candidates khan Aadhaar card aru birth certificate anibole lage koishe. Mirangkhong Tse Telongjem Dimapur para Saturday din advance Christmas carol ayojan kurishe. Carol to phujor 6 baji te shuru kuri kena phujor 8 baji te khotom hoishe. Etu carol ayojan kura laga maksad janai kena MKT member para koishe ki manu khan Christmas te mudu aru nisha saman khan khai kena accident hoi aru jhagara khan kuri kena berai, etu nimite manu khan khushi para tyohar ke manibole yad dibole karne ase koishe. Mirangkhong Marching Band para All NST para march kuribole shuru kuri kena flyover, Bata Junction aru Plaza Point Junction sob cover kuri kena wapas All NST te hi ahi kena khotom kurishe. New Jalukie bitor thaka alag alag girja laga Sunday school teacher aru student khan mili kena Saturday din bosti laga bazar shed osor te cleanliness drive ayojan kurishe. Christmas ponchi ke rukhi kena aru Pastors Union New Jalukie para December 28 te Liangmai Baptist Pambling te ayojan kuribole thaka Talent for Christ program nimite ase koishe. Indigenous Tribal Leaders Forum para Friday din koishe ki Manipur laga Churachandpur aru Bishnupur laga border to seal kuri dibo. Etu to security te chinta uthi thaka nimite ase koishe. Miscreants khan para Christmas celebration to biya kuribole koshish kura laga jankari pa opor ITLF para etu kadam uthaishe. ITLF para Churachandpur manu khan ke Saturday para lui kena aha sal January 5 tak nijor laga district para na olabole janai dishe. Etu logot district laga bahar te thaka non-tribal khan ke etu homoi Churachandpur te na gusibole janai dishe. Jammu and Kashmir laga Poonch aru Rajouri district te mobile internet services suspend kuri dishe. Officials khan para janaishe ki misa khobor phela ke rukhabole aru law aru order problem nolabo nimite precautionary measures te suspend kurishe. Etu laga districts te shanti banai kena rakhibole sensitive jaga khan te additional police aru paramilitary personnels khan deploy kurishe kuishe. Senior army, police aru civil officers para halat ke monitor kuri ase kuishe. Duita army gari ke hamla kuri kena phasa jun soldiers muri ja piche terrorist ke bisaribole massive search operation launch kurishe. Central Pollution Control Board para koishe ki New Delhi te Saturday din air quality index to 447 te ahi kena severe category te record kurishe. Delhi laga hawa biya hua karan to unfavorable meteorological conditions, tate fog, haze aru low wind speed karne ase koi kena Commission for Air Quality Management para koishe. Center para Friday din Delhi NCR te non-essential construction work, BS3 petrol aru BS4 diesel four wheelers khan aha ja kuribole bon kuri dishe. Etu logot Delhi NCR CAQM para non-essential construction kam, stone crushing aru mining khan ban kuri dishe. Prime Minister Narendra Modi para BJP members khan ke mission mode te kam kuribole koishe aru sob sorkar project aru welfare schemes khan pura implement kuribole koishe. PM para maiki manu, dukhiya, jawan chukra chukri aru kisan khan ke empower kuribole opor dhyan dishe. BJP to 2024 general election nimite pura tayar kuri ase aru tai khan to joa 2019 para bi bishi seats jitibole akha kuri ase. Congress para 2024 Lok Sabha polls nimite Friday din manifesto committee banaishe aru itu te former Union Minister P Chidambaram para head kuribo. 16 member panel te former Chhattisgarh Deputy Chief Minister TS Singh Deo ke convener banai dishe. Etu logot Karnataka Chief Minister Siddaramaiah, Congress General Secretary Priyanka Gandhi Vadra, former Union Minister Anand Sharma, Jairam Ramesh aru Shashi Tharoor bi committee laga hissa ase. Desh aru COVID bimar to uthi ase. Joa 24 ghanta te desh te sob milai kena 752 notun COVID bimar dhurishe aru itu ekla nohoi kena char jun bi murishe. May 21 para lui kena itya tak itu to sobse bishi single day rise ase. Union Health Ministry para Saturday din data update kura hisab active case to itya 3420 te uthishe.